Nyong nak beri baca. Apa dah? Nyong baca bahasa Indonesia. Kita lanjutkan pengajian tentang mubtada khabar. Sekarang bait 117. Wa rafa'u mubtada'am bil ibtida. Kadza raf'u khabarin bil mubtada. Merafa oleh mereka itu ulama akan mubtada dengan ibtida, dengan permulaan. Kadzaka raf'ul khabari bil mubtada. Seperti demikian itu rafa khabar dengan ibtida. Jadi ulama mengerafakkan mubtada dengan ibtida karena terletak di awal perkataan. Begitu juga ulama merafa mubtada dengan khabar. Amil pada mubtada sama artinya sama dengan maknawi, tidak kelihatan. Amilnya yaitu ibtidaan karena terletak di awal perkataan. Sedangkan mubtada, siapa yang merafa mubtada? Yang merafa mubtada, yang merafa khabar adalah mubtada. Berarti mubtada ini, khabar ini rafa'nya dengan amil lafzi karena mubtada itu bentuknya amil lafzi. Mazhabu Sibawayhi wa jumhuri fasariina annal mubtada'a marfu'un bil ibtida'i. Bermula mazhab Sibawayh dan jumhur ulama itu basubuh mubtada itu yang dirafa'kan atau yang dimarfu'kan dengan ibtida'. Wa annal khabar dan basubuh khabar marfu'un bil ibtida' bil mubtada dan basubuh khabar itu yang dimarfu'kan dengan mubtada'. Fal 'amilu fil mubtada'i manawiyin. Maka bermula amil pada mubtada itu amil manawi karena terletaknya pada awal perkataan atau tajarud daripada awamil lafzi. Bahwa dan bermula dianya amil maknawi itu keadaan isim itu yang tersunyi daripada amil, daripada segala amil lafzi yang ghairi zaidah, yang ketiadaan zaidah. Itu amil pada mubtada itu amil manawi yaitu tajarud, artinya sunyinya daripada segala bentuk-bentuk amil, artinya tidak ada kaitannya dengan yang di belakang. Di belakang artinya sunyinya daripada amil-amil yang bentuknya lafzi yang bukan zaidah. Kalau memang amil itu amil lafzi bentuknya zaidah itu boleh diirab untuk mubtada. Enggak apa-apa. Kayak rubah. Enggak apa-apa. Contohnya rajulun karimun lakaituhu. Rubba rajulin. Rubba rajulin karimun lakaituhu. Wa ma asbaha dan ma yang menyerupai ya makan yaza. Ada dua ya, zaidah dan sibhu zaid. Artinya kalau di sini disyaratkan dia harus sunyi daripada amil lafzi yang bukan zaid dan serupa zaid. Waqtarada bi ghairi zaidin, memelihara yang mustanah dengan perkataan bi ghairi zaidin. Amil lafzi yang bukan ziyadah. Mana memelihara min misli bihasbika zaidun. Daripada contoh bihasbika zaidun, bermula kecukupan engkau, bihasbika dirhamun, dan bermula kecukupan engkau itu dirham. Ini fahasbuka fabi hasbika mubtada. Bahwa dan bermula dianya fabi hasbika itu mujarradun itu yang sunyi daripada segala amil lafzi yang bukan ziyadah. Artinya fabi hasbika itu di-i'rab mubtada karena dia sunyi daripada amil-amil lafzi yang bukan ziyadah. Kalau yang ziyadah dia ada, makanya tidak berpengaruh untuk jadi mubtada sunyi daripada amil lafzi yang ziyadah. Artinya walaupun tidak sunyi daripada amil lafzi yang bentuknya ziyadah, sah di-i'rab untuk mubtada. Jadi i'rabnya fabi hasbika itu kan fabi hasbika sebenarnya mubtada, alamah rafa'nya dhammah ditakdirkan karena berimbang tepat dengan harkat huruf jar zaidah.
kaifah. Jadi huruf jar zaidah itu nggak perlu kepada muta'ala. Enggak perlu. Jadi langsung bi huruf jar tetap kan? Hasbi mubtada, marfu dengan ibtida, tanda rafa dhammah muqaddarah. Nah, karena istighal mahal kan? Istighal Bi mahal. harfi jar zaidah. Nah, kemudian dirhamun mudhaf hasbi ya. Itu mubtada mudhaf hasbi ka zamir muttasil. Pada mahal jar مبني على الفتح في محل جر يا مضاف إليه بحسبه. Dirhamun khobar marfu wa alamat raf'i dhammatun zahiratun. Oke. Terus kalau dua. Enam salah heran dengan itu bukan ada alamat tu. Bahasa Aceh begini. Lalu tewak simak awak Aceh. Juga kan saya tak ada di mana juga kan saya pun pura takir ke. Padahal yang walam yatajarrad dan tidak sunyi ianya wa bihasbika itu daripada zaidah amil zaidah. Padahal di i'rab itu ada dia tidak sunyi daripada amil zaidah. Buktinya artinya boleh dijadikan mubtada walau tidak sunyi daripada amil zaidah. Fa'innal ba'a dakhilat alaihi zaidatun. Sesungguhnya ba'a yang masuk ianya pada atasnya fa bihasbika itu ziyadah. Waktu ada dan memelihara yang musannif bisyabiha dengan serupanya ziyadah min mithli rubba rajulin kaimun. Daripada umpama banyak bermula lelaki itu yang berdiri. Sedikit apa itu banyak? Rubba sedikit taklil. Boleh kadang-kadang taklil, kadang-kadang taksir. Enggak apa-apa. Banyak bermula lelaki itu yang berdiri. Ini rajulun mubtada. Kaimun kabaru. Bermula kaimun itu kabarnya. Artinya di sini rajulin di i'rab mubtada sedangkan dia tidak sunyi daripada amil lafzi yang serupa zaidah, bukan zaidah, serupa zaidah. Wa yadullu ala dzalika raf'ul ma'tuf alaihi. Nahu rubba rajulin karimun wa mar'atu. Dan menunjuk atas demikian rajulin ini di i'rab untuk mubtada. Siapa yang menunjuki? Menunjuki atas demikian oleh rafa' ma'tuf alif. Ma'tuf alifnya di rafa' ma'tuf alif yaitu seumpama rubba rajulin. Banyak berumlah laki-laki itu yang berdiri dan perempuan juga tidak kalah. Wa mar'atun ini wa mar'atun juga di ataf rajulin. Inilah yang menunjukkan rajulin itu marfu mahalnya. Ya. Berarti kita i'rab nanti wa ataf imra'atun ataf kepada mahal rajulin. Kepada mahal rajulin. Nah, rajulin mubtada kan ataf kepada marfu tanda rafa' dhammah. Perbedaan zaidah dan wasabiha. Mana perbedaannya? Beda. Kalau zaidah mungkin hana arti kadang. Hanya serupa zaidah hana arti. Punya zaidah ini beda arti ju. Hasbuka ju. Hana arti. Ini rupa hanya bergadah arti kah? Banyak laki-laki atau sedikit laki-laki yang arti tetap nah. Nah, insyaallah mudah-mudahan. Wal amilu fil khabari lafziyyin dan bermula amil pada kabar itu lafzi. Bahwa dan bermula dia amil pada kabar itu mubtada. Hadza huwa madhhabu Sibawayh dan mula ini dia ini itu madhhab Sibawayh rahimahullah. Amil pada kabar ini lafzi karena mubtada. Wal madhhab kaum dan bermula madhhab kaum ila anna. Kepada basung amil pada mubtada dan kabar itu tidak, kedua-duanya tidak. Bermula mazhab kaum kepada basung amil pada mubtada dan kabar tidak. Amil maka bermula amil pada keduanya itu manawi. Karena dia terletak di permulaan. Keduanya terletak di susunan kata permulaan. Boleh, mazhab kaumun. Kini ulang. Wa madhab kaumen. Oh, di sini wadhaba.
apa-apa, wal khabar juga boleh. Berpendapatlah oleh satu kaum kepada amil pada mubtada dan khabar ibtida. Dua-duanya berarti amilnya ibtida. Sama seperti dalam kita awamil berarti. Nah, kita awamil khabar juga marfu dengan ibtida. Tidak. Bukan dia permulaan, maksudnya kedua-duanya terletak pada permulaan kata. Memang kedudukannya harus karena awal mubtada. Kabarnya juga tidak permulaan kata. Tapi kedudukannya karena awal mubtada, duluan mubtada. Sebenarnya kan kalau susunan kata bukan tidak lagi, sudah didahului oleh mubtada. Mubtadanya kan duluan. Yang mana ini? Kira-kira ini apa kabar itu marfu dengan tidak, padahal sudah duluan mubtadanya, tidak lagi pada permulaan kata. Kan kadang-kadang ada juga khabar muqaddam. Kan tidak juga kan? Wakila al-mubtada'u marfu'un bil ibtida'. Dan dikatakan orang bermula mubtada itu yang marfu dengan tidak, wal khabar, dan bermula khabar wal khabaru mawdu'un marfu'un bil ibtida' wal mubtada'. Dan bermula khabar itu yang marfu dengan ibtida' dan dengan mubtada'. Ini dua-duanya digabung nih. Khabar siapa yang merafa'kan khabar? Kalau pendapat Kil ini dua amil dia, ibtida' dan mubtada'. Lebih kuat lagi pendapat Kil. Wakila dan dikatakan orang tarafa'a wa ma'nahu annal khabara rafa'al mubtada'a wa annal mubtada'a rafa'al khabara. Kata Kil marafa' oleh keduanya, bermula maknanya itu masuk khabar marafa' ya akan mubtada, dan masuk mubtada marafa' ya akan khabar. Ini cara rafa'ah, dia marafa' berbanyak, yang mubtada marafa' khabar marafa' mubtada. Musyarakah. Berarti kalau pendapat Kil ini keduanya amil pada mubtada dan khabar itu lafzi. Wa adalu hadhil madhabu Sibawayh, dan bermula yang lebih cocok, yang lebih adil. Segala ini bermula seadil-adil. Ini segala mazhab itu mazhab Sibawayh. Nah, itu yang lebih cocok. Yang pertama, dan bermula dianya mazhab Sibawayh, itulah yang pertama. Wahada khilafun, dan bermula ini itu khilaf mimma la tala. Itu khilaf bermula ini itu khilaf sebahagian daripada barang yang tidak ada orang yang memanjang padanya, tidak ada kepasan lagi, khilaf dan tidak ada kepasan. Bagaimana? Berarti mimma aja khabarnya, mimma la tailah. Bermula ini khilaf itu sabit daripada sebagian barang. La tailah yang tidak ada yang memanjangkan padanya ini khilaf. Karena tak dibahas. Tidak dibahas lagi. Memang sudah begitu doang. Ini mungkin berpendapat kepada kaidah al-aslu la yus'al. Jangan sesuatu yang asal jangan dipertanyakan. Memang sudah begitu diri. Ini sekarang sudah sampai di bait 118. Wal khabaru juz'ul mutimmul fa'idah kallahu barrun wal ayati syahidah. Arrafal musanniful khabara. Baitnya belum diartikan dulu. Baitnya. Wal khabar, dan bermula khabar itu satu bahagian yang menyempurnai ia bahagian akan faedah. Tentu bersama mubtada kan? Iya. Kal barrur, kaulahu barrun, seperti kata engkau. Bermula Allah itu yang maha berbuat baik. Wa ayadi syahidahu. Dan bermula segala nikmat itu menjadi saksinya. Saksinya Allah berbuat baik. Itu kan menjadi saksi segala nikmat. Nikmat itu menjadi saksi, tanda Allah baik berarti banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita. Syahidatun berarti khabar. Muannas. Syahidatun. Ayadi jama'. Syahidatun. Arafal man ta'rif oleh musannif akan kabar bi'annahu dengan bahasa punya kabar juz'un, itu satu juz'u. Ya, mukammilu li faedah, yang menyempurnai ya juz'u bagi faedah. Bahagian yang untuk menyempurna faedah sama mubtada. Wa yaridu alaihi al-fa'il, dan datang di atasnya musannif oleh fa'il. Berlanjutkan semua sama Zaidun.
berdirilah hadis. Ini juga bahagian yang untuk menyempurnakan faedah bersama Iya. fi'il. Fa'innahu maka bahasanya zaidun itu terbenar ya dari bahasanya juz'un itu terbenar ya di sini. Bahasanya kama zaidun itu terbenar ya dan Oh iya, ilung lafadji itu na tambahan. Kama Gimana? zaidun fa innahu yasduku ala zaidin anahu. Irana zaidin hana. Nah, Mestinya hana langsung ala anahu kan. Nah lebih berarti zaidun. sesungguhnya Zaid Itu terbenar ya kepada terbenar. bahwasanya Zaid. Ada bahasanya Zaid itu satu juga yang menyempurnakan faedah. Seharusnya hana kan. Hana. Berarti ini nggak cocok menurut apa Ibnu Aqil ya, ta'rif musannaf ini nggak cocok karena dalam ta'rif khabar itu mencakup fa'il. Seolah-olah fa'il juga khabar kan? Fa'il juga khabar. Ini wakilah dan dikatakan orang ini dibawa lagi ta'rif lagi ini untuk menguatkan makna yang benar. Yang dikatakan orang pada ta'rifnya khabar, anahu sesungguhnya khabar itu juz'un muntazimu minhu ma'al mubtada jumlah. Sesungguhnya khabar itu satu juz'u yang tersusun daripadanya juz'u bersama mubtada oleh satu jumlah. Ini baru keluar fa'il. Karena juz'u yang tersusun bersama fi'il itu fa'il namanya. Kalau juz'u yang tersusun bersamanya juz'unya bersama mubtada itu khabar namanya. Wala yaridu fa'il dan hana datanglah fa'il itu ini ta'rif berarti keluar fa'il. Lalu karena sesungguhnya fa'il itu la yantazimu minhu ma'al mubtada'i jumlatun karena sesungguhnya fa'il itu tidak tersusun daripadanya fa'il bersama mubtada oleh satu jumlah karena dia tersusun bersama fi'il dia kan. Karena sesungguhnya fa'il tidak tersusun daripadanya fa'il bersama mubtada ada satu jumlah maka tidak masuk di fa'il karena dia tidak tersusun bersama mubtada dia tersusun bersama fi'il. Memang dia sama-sama juz'un mutimmul faedah. Tapi dia tidak tersusun. Kejauh le Ibnu Malik panen naik protes ta'rif long. Ilum kan kuda gedi ma'al mubtada di lampit. Wal khabarul juz'ul mutimmul faedah ma'al mubtada nyan genit ma'al mubtada kan. Menyena genit kan ada wali kan? Nah, ini ada wali. Ya, tapi nyoba ni atas nada. Dia tak bergahana. Bisa dibilang itu tidak ada. Bala tazimu minhu tetapi susun. Ya juzu ya fa'il tapi tersusun daripadanya fa'il bersama fi'il satu jumlah. Karena fa'il itu tersusun dengan fi'ilnya bersama fi'ilnya itu satu jumlah. Wal khulatu hadza dan bermula kesimpulan ini bahasanya musannif arraf asbara bima yujadu fihi wa fi ghairi. Dan bermula kesimpulan ini bahasanya musannif menta'rif yang musannif akan khabar dengan ma padanya ma dan pada lainnya ma. Hadza annahu arrafal khabara bima yujadu fihi wa fi ghairi. Dan bermula kesimpulan ini itu bahasanya musannif menta'rif yang musannif akan khabar dengan ma yang didapatkan akan dia kabar padanya ma dan pada lainnya ma. Dengan sesuatu yang didapatkan kabar ma tersebut dan pada lain ma. Itu bukan pada lain ma. Maksudnya musannif menta'rif kabar yang kabar itu didapatkan dengan ta'rif tersebut dan juga didapatkan kabar itu pada lain ta'rif. Ke kabar mubtada item ke fa'il item. Kalau contoh di atas, fa'il juga mubtada itu memang sudah mubtada. Artinya ta'rif sana itu ta'rif khabar. Ta'rif khabar misalnya itu mencakup fa'il.
Wa ta'rifu dan bermula ta'rif itu sepatutnya oleh bahwa ada ya ta'rif itu yang dikhususkan dengan Arab. Seharusnya ta'rif itu terkhusus dengan alladzi yang ta'rifkan. Jangan masuk yang lainnya. Kalau dicari mubtada dengan maksud fa'il. Itu sepatutnya. Duna ghairihi keadaan lainnya. Harus ada manik dan jamek. Harus ada manik dan jamek. Ada jamek, ada manik, ada faswal. Ada penghubung, ada pemisah. Wa mufradai ya'ti wa ya'ti jumlah hawiyatan ma'na alladhi siqalah. Akan mufrad datang ianya khabar. Wa ya'ti dan datang ianya khabar akan jumlah. Hal keadaan jumlah yang meliputi ya jumlah akan makna alladhi. Akan makna alladhi yang dihalaukan akan ianya jumlah berbeda alladhi. Artinya khabar terbagi dua, ada khabar mufrad, artinya bukan jumlah, seperti Zaidun Kaimon. Itu yang jadi khabar itu bukan jumlah, langsung Kaimon. Wayati jumlatan dan datangnya khabar jumlah terdiri dari jumlah ismiyah, kadang jumlah fi'liyah, fi'il dan fa'il. Ini apa namanya khabar ghairu mufrad, bukan mufrad, artinya bukan satu kata. Tetapi disyaratkan kalau khabar itu jumlah hawiyatan, hal keadaan jumlah itu yang meliputi dia jumlah akan makna mubtada. Makna alami makna mubtada, akan makna mubtada yang dihalaukan akan jumlah baginya mubtada. Artinya kalau jumlah itu harus ada makna mubtada, yaitu dhamir. Itu dhamir yang dihalaukan akan jumlah supaya dihalau jumlah itu tersebut khusus untuk mubtada itu, untuk mubtada. Bagaimana? Berarti harus ada rabit antara kalau khabarnya jumlah harus ada pengikat lah ya. Harus ada makna mubtada yang diharapkan jumlah itu untuk menghalau jumlah itu supaya kembalinya ke mubtada tersebut dengan ke lainnya. Nyan hawiyatan hal jid jumlah nak kira punaat. Jumlatan. Nah, ini kita tengok apa jumlatan. Jika lah hawiyatan naat. Berarti naat. Nah. Jumlah yang jumlah. Jumlah yang mengandung, yang meliputi ianya jumlah akan makna alladzi yang dihalau akan dianya jumlah lahu baginya makna. Ada bahasa aja. Kah, nanti syarah aja. Wa in takun iyahu, dan jika ada ya jumlah itu dirinya mubtada pada makna. Kita fabian niscaya memada ianya. Ianya makna apa? Ianya makna. Dengannya jumlah. Artinya kalau jumlah itu memang memang diri mubtada lah. Berarti memada ianya makna dengannya jumlah. Jadi makna tersebut bagaimana ini ngerti? Lihat kemana kembalinya? Kembali ke mubtada aja. Jika ada ianya jumlah itu ianya mubtada pada makna. Niscaya mencukup ianya mubtada dengannya jumlah. Jumlahnya mentah apa yang tamerli? Ya, mencukup ianya mubtada dengannya jumlah. Karena hanya diperlihat kita mir. Contoh, kalau tillahu hasbi seperti kata engkau, bermula ucapanku, bermula Allah itu kecukupanku. Ini maksudkan Allahul hasbi, itulah nubuti ucapanku. Berarti apa jumlah itu merupakan mubtada atau mubtada pada makna. Wakafa ada mencukupi Allah. Wayang kasimul khabaru ilal mufrad, berbagilah kabar kepada mufrad dan jumlah dan kepada jumlah. Wasayati kalamu alal mufrad dan selagi datanglah kalam atas yang mufrad. Fa'amal jumlah itu fa'imma antakuna hiyal mubtada'u fil makna aula. Dan adapun jumlah yang jumlah itu misalnya maka ada kala bahwa adalah dianya jumlah. Maka ada kala bahwa adalah dianya jumlah itu tidak dapat makna atau tidak. Jumlah itu kadang-kadang memang jumlah itu mubtada pada makna.
mengandung makna mubtada lah. Hmm. Atau tidak? Atau tidak kemana ini? Fa'ilam takun ya mubtada fa'man fi makna fala budda fiha min rabit ya rabituha bil mubtada. Maka jika tidak adalah dianya jumlah itu mubtada pada makna manusia, maka tidak boleh tidak. Padanya jumlah daripada rabit yang mengikat ya rabit akannya jumlah dengan mubtada. Kalau memang jumlah itu bukan mubtada pada makna, tidak mengandung makna mubtada, jadi tidak boleh tidak, harus ada rabit yang mengikat jumlah tersebut dengan mubtada. Untuk menyatukan jumlah tersebut dengan mubtada harus ada rabitnya, pengikatnya. Wahada makna dan bermula ini itulah makna katanya musannif hawiyatan yang meliputi ianya. Dan akan makna alladhi yang disangkutkan akan dianya jumlah baginya alladhi. Warabitu imma dhamirun yarji'u ilal mubtada nahu zaidun kama abuhu. Dan bermula rabit ada kala itu dhamir yang kembali ya dhamir kepada mubtada. Rabit itu ada kalanya dhamir yang kembali kepada mubtada. Contoh zaidun kama abu. Bermula rabit itu telah berdirilah abunya fi'il. Di sini dhamir pengikatnya, pengikat antara jumlah fi'il dan fa'il. Ada dhamir yang kembali kepada mubtada itu hu. Kalau tidak, ajnabi dia. Tidak ada hubungan. Wakat yakunu dhamiru mukadaran kadang-kadang adalah dhamir itu yang ditakdirkan. Yang tidak kelihatan. Tetapi ada. Ditakdir. As-samnu. Mana wani. Dirham. Bermula. Minyak sapi. Bermula. Dua kaleng. Itu sabit dengan 1 dirham. At-takdiru jadi takdirnya kalimat depannya mana wani minhu. Bermula 2 kaleng daripadanya minyak sapi itu sabit dengan 1 dirham. Belinya dengan 1 dirham 2 kaleng. Itu ada dalamnya. Mana wannya tasniah kah? Bermula samnu, bermula minyak sapi itu. Bermula 2 kaleng darinya minyak sapi itu dengan 1 dirham. Berarti antara manawani dan bidirham nagiti minhu. Manawani minhu bidirham. Ada dalamnya. Bermula 2 kaleng. Bermula 2 kaleng darinya. Ya, tapi disebut dengan 1 dirham. Ada dalamnya. Atau isyarah boleh juga. Atau isyarah. Isyarah itu ilan pada atau isyarah kepada seperti katanya Allah Ta'ala. Bermula pakaian takwa itu. Bermula demikian itu kembalinya kepada pakaian takwa itu lebih bagus. Ini cara yang kembali kepada mubtada. Fi qira'atin fi qira'ati man rafa'al libas. Pada qira'at man yang merafa'nya akan dibagi kalau kita berpendapat bahwa libas itu dia untuk mubtada. Atau dhamir itu atau rabit itu tikrar mubtada, mengulang mubtada, tikrarul mubtada bilafzi, atau mengulang mubtada dengan lafaznya. Wa aksaruma dan bermula yang lebih banyak ma yang ada nyama yang ada ya demikian, dan bermula lebih banyak ma yang ada ya demikian disebut pada beberapa tempat takhim. Mengulang mubtada itu yang lebih banyak. Tempat-tempat memang dimuliakan. Itu diulang mubtadanya kalau memang itu dimuliakan. Al-haqqah. Contohnya, mal-haqqah. Bermula apakah? Bermula haqqah. Ya, bermula apakah itu haqqah? Ini mengulang mubtada dengan lafaznya. Wal qari'ah. Mal qari'ah. Bermula hari kiamat. Bermula apakah itu hari kiamat? Di sini ma dan qari'ah ini mubtada dan khabar jumlah ismiyah ini tidak usah lagi pakai rabit karena mengulang mubtada dengan lafaznya. Diulang mubtada dengan lafaznya. Dan kadang-kadang dipakaikan akan dianya mengulang-ulang mubtada itu pada bukannya takdir. Ya, bukan pada memuliakan, pada bukan membesarkan. Ada juga seperti kata engkau. Zaidun bermula sidik. Bermula apakah itu sidik? Ini bukan untuk takdir. Boleh juga.
Atau ada kalanya dan rabit itu umum yang masuk di bawahnya umum oleh mubtada. Ini boleh juga anti rabit karena jumlah itu umum yang masuk di bawah umum itu mubtada. Contohnya Zaidun bermulah Zaid itu sebaik-baiklah lelaki. Ini yang di sini yaitu rajul. Rajul ini mencakup Zaidun di belakang. Jumlahnya yang umum. Yang masuk mubtada itu tidak usah lagi. Apa jumlah itu untuk kabar mubtadanya harus ada rabit. Tidak usah ada rabit karena keumuman jumlah itu mempunyai makna yang umum yang masuk di bawahnya mubtada. Kaisa. Berarti lam ar-rajulnya karena Zaidun. Mana Zaidun? Bermula si Zaid itu sebaik-baik lelaki. Ya sebaik laki-laki ya ada sidik di dalamnya. Berarti hanya payah rabit. Berarti yang menjadi rabit itu ada kala domer, ada kala isyarah, ada kala mengulang tada, ada kala kalau di sini 4 ya. Ada kala domer. Kemudian domer ada kala disebut, ada kala ditakdir. Ya. Ada kala. Kemudian ada kala isim isyarah kepada mubtada, ada kala mengulang mubtada, ada kala umum. Nah, 5. 4 tapi 4. Boleh. Wa in kana jumlatul waqi'atu khabaran ya mubtada fil makna lam yahtaj ila rabbi. Dan jika adalah jumlah yang jatuhnya jumlah itu ke khabar. Dan jika adalah jumlah yang jatuh ia jumlah sebagai khabaran maf'ul waqi'ah. Khabaran dan jika adalah jumlah yang jatuh ia jumlah kan khabar itu dia jumlah itu mubtada pada makna jumlah yang jatuh untuk khabar yaitu jumlah tersebut merupakan mubtada makna. Jumlah yang jatuh untuk khabar merupakan pada makna dia mengandung makna mubtada. Tidak lam tahtaj tidak bekerja dia hanya jumlah kepada rabit. Dan jumlah ini cuma makna katanya musannaf wa in takun ila akhiril bait. Wa in takun artinya jika adalah jumlah itu dirinya mubtada, artinya dirinya mubtada makna bisa memada yang pada dengan yang jumlah daripada rabit, jauh daripada rabit. Qaulihi seperti kun katanya musannif Natakillahul hasbi bermula ucapanku itu bermula kecukupan bermula Allah itu kecukupanku. Panuti mubtadaul awal maka bermula fi itu mubtadaul awal. Wal ismu qadim mubtadaul sani bermula yang mulia yaitu Allah itu mubtada yang kedua wa hasbi itu kabar dari mubtada yang kedua dan bermula mubtada yang kedua dan kabar yang kedua itu kabar dari mubtada yang pertama atau untuk mubtada yang pertama. Wastarna dan terkaya ianya apa? Ianya mubtada yang kedua. Mubtada yang kedua daripada rabit karena bersungguh engkau Allahu hasbi itu dianya kata engkau Allahu hasbi itulah makna nubuti. Itulah makna nubuti. Nah, dan seperti demikian, qauli bermula perkataanku itu tidak ada Tuhan yang kecuali Allah. Jumlah la ilaha illallah ini untuk khabar mubtada qauli. Sini daripada Nabi karena mengandung makna mubtada itu qauli itulah la ilaha illallah. Perkataanku itulah la ilaha illallah. Bere. Khair. Kalihu ini. Tengah jiu. Bere yang hanya panjang tahan tidak mulai lah. Hati-hati kosong. Tetap buik ya. Intinya lebih kecil banyak. Undang-undang. Tapi dia lah. Tambah helmnya ya. Terima kasih menantu dulu tak bila insyaallah tak boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.